Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Moi aji moi ekla nohoi, moikhan youth yate pata singibole jai ase. Kiman jun aise, moi olop dikhai dibo, aru kiman jun ahi kena kote kam kuribo, moi apni khan te olop dikhai dibo. Etu ase moikhan la youth director. Sorry. Wow, pura fashion show jai ase etu khan. Aji tu pata singibo. Etu ase, aji youth moikhan ja major te sobse dangor wala etu ase, head. Saile tu chukra nishina hoile bi mekhela sabi. Etu sabi. Aji moikhan kiman jun aise. Sai lobi. Wow. So guys, etia moikhan bhat khabole khurai ase. Sabi. Sai lobi dei. Oh, to sabi. Etia starting hoi ase. Khulibole para nai, rukhibo de. Wow. Pork meat. Etu aji group aha te dangor khan yate bohi ase. Sobse dangor wala etu ase. Aru etu tu hoile youth director ase. To etia moi bi start kuribo. Sabi items. Etu ase. Sai sabi. Hi guys. Gorom ase. To guys, etia moikhan ghor te khurai ase. Olop dikhai sabo. Sabi. Etia moikhan jai ase. Etia jai ase. Rasta bi bishi dur ase. Etu karne aste aste berai thaka. Sabi, moi la back side te bi ase.